Welcome back to the past. You've already mastered AR verbs. Now it's time to finish what we started. This lesson covers the most common ER and IR verbs so you can confidently talk about anything you did. Let's complete your storytelling toolkit. Comí. Comí. Ate. Viví. Viví. Lived. Aprendí. Aprendí. Learned. Corrí. Corrí. Ran. Escribí. Escribí. Wrote. Bebí. Bebí. Drank. Abrí. Abrí. Opened. Vendí. Vendí. Sold. Recibí. Recibí. Receive. Decidí. Decidí. Decided. Entendí. Entendí. Understood. Subí. Subí. Climbed. Perdí. Perdí. Lost. Asistí. Asistí. Attended. Volví. Volví. Returned. Sufrí. Sufrí. Suffered. Metí. Metí. Put in. Discutí. Discutí. Discussed. Permití. Permití. Allowed. Insistí. Insistí. Insist. Dependí. Dependí. Depended. Cubrí. Cubrí. Covered. Descubrí. Descubrí. Discovered. Omití. Omití. Omitted. Prometí. Prometí. Promised. Partí. Partí. Departed. Imprimí. Imprimí. Printed. Añadí. Añadí. Added. Comprendí. Comprendí. Comprehended. Admití. Admití. Admitted. Compartí. Compartí. Shared. Describí. Describí. Describe. Sorprendí. Sorprendí. Surprised. Respondí. Respondí. Responded. Escondí. Escondí. Hid. Uní. Uní. Joined. Discutí. Discutí. Argued.
Omití. Omití. Left out. Insistí. Insistí. Persisted. Permití. Permití. Permitted. Sufrí. Sufrí. Endured. Decidí. Decidí. Resolved. Vendí. Vendí. Traded. Comprendí. Comprendí. Grasp. Añadí. Añadí. Supplemented. Imprimí. Imprimí. Published. Descubrí. Descubrí. Uncovered. Cubrí. Cubrí. Shielded. Partí. Partí. Split. Fantastic work. You've just heard all the key phrases. Now it's time to lock in that knowledge. Ready to test yourself? Let's begin. How do you say I ate in Spanish? Comí. How do you say I lived in Spanish? Viví. How do you say I ran in Spanish? Corrí. How do you say I wrote in Spanish? Escribí. How do you say I understood in Spanish? Entendí. Excellent work. You now have a solid grip on the past tense. But conversation isn't just about what happened, it's about how things stack up. Your next essential skill is making comparisons. Click here for Level 3.3 and add another layer to your fluency.